Dobra, starczy Chiang Mai i tak było bardzo długo, nie? Spadamy na Pai, nie? Bierzemy stąd graba na na terminal autobusowy, nie? Który jest tam kilka kilometrów stąd. Kosztuje 100 batów, czyli 12 zł, nie? I to tam moment, 15 minut będziemy na miejscu. Za autobus na Pai zapłaciliśmy 150 batów na osobę, czyli po 18 zł, nie? I tam jedzie się mniej więcej 4 godziny. Także jedziemy na przystanek autobusowy i zobaczymy, jak będzie dalej. My zatrzymywaliśmy się o czymś takim. Mamy dwa balkony, tu jest jeden elegancko. Ładna, elegancka łazienka. Dosyć spory pokój i swoja kuchnia. I za to płaciliśmy, i tu jest drugi balkon. I za to płaciliśmy jakieś 65 zł na dobę, nie? Tak. Także pora spadać. Tyle. Zobaczymy, jak będzie wyglądało Pai. Nie? Do Pai. Terminal drugi, nie? Pół godziny jechaliśmy, ale normalnie byśmy jechali pewnie z 15 minut, bo korki straszne, nie? I odchodzi autobus z 11 peronu. My kupowaliśmy bilet online, no bo jechać tu specjalnie, żeby kupić, to bez sensu. Tam się pakują, pewnie będziemy takim czymś jechać. 11 jest tam. Także mamy jeszcze 40 minut do autobusu. 4 godzinki i będziemy w Pai. Grab kosztował 12 zeta, nie? 108 batów. Czekamy. Ciężko się połapać, gdzie który jedzie, nie? Wszystkie niby jadą w tym samym kierunku, ale ciężko się zidentyfikować. Całe szczęście nasz bagaż trafia do środka, bo na innych było tak jak tam, że zakładał na dach, nie? Tam zakłada na dach. No właśnie, tam zakłada na dach. I zwyczajnie chodzi po bagażu, nie? No. No to tak mogłoby coś tam nie przetrwać. A ruch duży, nie? Duży. Zobaczymy, co dalej. I po 2 godzinach przerwa, nie? Można wysiąść, skorzystać z kibelka. Góry. Droga kręta, że masakra, ale zakręt, lewo, prawo. Nie było kawałka prostego, nie? No. Także trzeba być odpornym na zakrętasy. No. Dżungla. Dwie godziny jeszcze, nie? No, 2 godzinki. Połowa drogi. No to jesteśmy Pai. w Pai. Chatka nasza. I góry dookoła. To są tajlandzkie góry i pola ryżowe. Nie?
Wilgotno, niewyobrażalnie, nie? Gorąco, niewyobrażalne. Niewyobrażalnie. Słońce tak daje, że No. ho, ho. Miasto jest tam, jakiś kilometr. Idziemy do miasta zobaczyć, jak to ono wygląda, nie? Standardowo trzeba coś znaleźć do zjedzenia i się rozejrzeć, gdzie tu się zatrzymać na dłużej. Może tu, a może gdzie indziej, nie? Więc idziemy. Mała wioseczka, nie wiem, czy to ma status miejski, czy nie ma. Wygląda jak wioseczka, nie? Z ładnymi widokami dookoła. A wygląda jak wioseczka, bo wszystkie budynki takie niskie, parterowe, nie? Także idziemy zobaczyć, co to jest. Góry wszędzie, zielono wszędzie. Taka o wioseczka. Jeszcze jakieś 400 metrów do zabudowań. A tam w dół, jak Songtao zjeżdża, jest rzeka. To niby ma być taka hipisowska mieścina. Ale zobaczymy, jak wygląda w rzeczywistości. I most. A tam za mostem już aż po koniec horyzontu to jest właśnie Pai. I rzeka. I wszystko robią z bambusa. Gruby taki bambus, że ho ho. Nie? Tak. Mable, rusztowania. Wszystko robią z bambusa. I rzeka. Strasznie gorąco i strasznie parno. Okropnie. Trzeba iść na stronę cienia, bo trochę za gorąco. No i tak wygląda Pai, jak widać. Takie pojedyncze, parterowe zabudowania. Szkoła.
Całe paj. No to jest centrum Pai. Tam wygląda, że jest jakiś rynek. Tu jest Lotus Tesco, do którego idziemy zobaczyć. Zobaczyć, co my możemy kupić. Ale za chwilę zobaczmy, czy rynek działa o tej godzinie, bo jest 14. Mamy kurczaka i kiełbasy. Zwęglone. Ale mamy pomidory, cebulę, elegancko. Tu jest jakiś spory sklep. O. Od nas to już ładny kawałek, z 2 kilosy, nie? A zobaczmy na ten ich rynek. Czyściuteńko. Warzywa, nie? Na końcu coś tu można kupić, jakieś mięso. Can I excuse me? Thank you. Mięso. Zobaczmy z tamtej strony jeszcze, co jest. A tu nie ma nic już. Górę widać, nie? No dobra, to idziemy do Tesco. Sadzonki w butelkach.
mamy świątynię w Pai. Drewniane wejście, budynki są drewniane z tyłu. Tu jest wielki Budda. Budda jest naprawdę wielki. Tam dalej mamy w takim tajskim stylu zrobiony budynek. Ale przejdziemy do drugiej części świątyni, która wygląda nieco starzej. Druga część świątyni. Tak to wygląda. Cisza, spokój, nikogo nie ma. I jeden z kilku mostów przez rzekę. O. Byliśmy na innym, ale się rozpadł, bo to takie bambusowe mosty. I było, że trzeba iść tu. No to poszliśmy. Nie wolno biegać, maksymalnie 8 osób. Trochę się to buja. Ale się chybocze się. Chyba czy się. Ładnie, bo tu zielono, nie? Pai, jeden most bambusowy. Rzeka.
A my idziemy wzdłuż rzeki do drugiego mostu bambusowego. Fajny chłód od rzeki bije. Resorty wzdłuż rzeki. Wejście na drugi most. Ten jest drewniany. Chwieje się jak diabli. Nie ma uchwytu. I nie ma uchwytów, więc nie będę po nim chodzić. Pokażę tylko, jak to wygląda. Trzeba było mieć 2 ręce wolne, żeby przejść tak w miarę. No i te deski są też widać powołamywane, nie? Tam No. jeden był zawalony, to... Następne w środku są połamane, To też może się zdarzyć. więc nie ma co. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, Head full of flies, so here come the clouds, They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, Zaczęła się pora zbierania ryżu. Tak jak u nas kiedyś, sierp, ręcznie i schylanie i zbieranie. Tych pól jest od groma, więc pracy też jest od groma. I to w takim dużym słońcu. Teraz jest ponad 34 stopnie. I tak jak u nas kiedyś snopki się wiązało, to się wiąże snopki z ryżu. Sianinka, good morning.
I mamy ryż powiązany w snopkach. Tu są ziarna ryżu, a tam się robią snopki. I całe pole trzeba zrobić. Jako dzieciak pomagałam. Wiem, jak to jest ciężko. Bardzo ciężka praca. To jest przygotowana plandeka do rozkładania ryżu, żeby nie nawilgł od tego od ziemi. I są porozkładane snopki, żeby się przesuszyły.